En el corazón del Caribe, donde el mar se funde con el cielo en un abrazo infinito de luz y color, se encuentra una joya envuelta en brisa salina y canto natural: Puerto Rico. Esta isla, bañada por aguas turquesas y custodiada por montañas de esmeralda, es más que un punto en el mapa. Es un santuario vivo donde la tierra respira y el aire vibra con las alas de la vida. Aquí, entre los manglares que susurran con el viento y los ríos que bajan como venas de cristal, la naturaleza ha tejido un paraíso que late al ritmo del sol tropical. Puerto Rico es un refugio de biodiversidad, un escenario donde el tiempo se detiene para admirar la obra más perfecta del planeta, la vida en su forma más libre y luminosa. Cada amanecer despierta con un concierto invisible, una sinfonía de trinos que se elevan sobre los campos, los bosques y las costas. En este rincón del mundo, el aire está lleno de historias aladas, de colores que desafían la imaginación, de vuelos que rozan la eternidad. Las aves de Puerto Rico no solo habitan sus cielos, los pintan, los transforman, los hacen sagrados. Sus siluetas, suspendidas entre la luz del amanecer y el resplandor del atardecer, son testimonio del poder creador de la naturaleza. Aquí, cada sonido, cada sombra, cada movimiento del viento es parte de una danza que celebra la existencia misma. Pero este paraíso, tan vibrante como frágil, nos habla también de una verdad profunda: la belleza necesita ser protegida. Las aves de Puerto Rico son los guardianes del equilibrio, los portadores de un mensaje antiguo que nos invita a escuchar, a respetar y a cuidar. Este documental no es solo un viaje visual, es una llamada al alma, un recordatorio de que aún queda magia en el mundo, escondida entre las alas de quienes vuelan libres. Bienvenidos a Puerto Rico, Aves Hermosas, episodio 1, un homenaje al esplendor de la vida, una oda al vuelo y una promesa de esperanza para los cielos del mañana. En las costas radiantes de Puerto Rico, donde el mar besa la arena con un murmullo eterno y el cielo se despliega en un azul sin fronteras, una figura blanca y majestuosa surca el aire con la elegancia de una reina. Es la gaviota real, Larus argentatus, un emblema de libertad que se eleva con las corrientes marinas como si el viento fuera su propio reino. Su vuelo no conoce límites ni banderas, solo el deseo de navegar el horizonte. Allí donde las olas se rompen con fuerza o el sol se refleja sobre la superficie del agua, esta ave impone su presencia serena y poderosa. En ella se encarna el espíritu del mar Caribe, libre, impredecible y eterno. Su grito agudo corta el silencio del amanecer como una llamada ancestral, recordando que la naturaleza, incluso en su aparente calma, siempre tiene voz. A primera vista, la gaviota real deslumbra por su belleza sencilla, una combinación perfecta de pureza y fuerza.
Su plumaje blanco como la espuma contrasta con las alas grises que parecen haber sido pintadas con el mismo tono del cielo nublado. En la cabeza, una máscara de precisión y nobleza, un pico amarillo brillante con una pequeña mancha roja, símbolo de su madurez y vigor. Sus ojos, de un tono ámbar penetrante, observan con una inteligencia casi humana, capaces de leer el movimiento del mar y anticipar la aparición de su presa. En la luz del mediodía, cuando el sol caribeño se refleja sobre su plumaje, la gaviota real parece una criatura hecha de luz, un reflejo alado del océano que la vio nacer. El hábitat de la gaviota real es tan vasto como su espíritu. Aunque es una visitante frecuente de las playas puertorriqueñas, su hogar abarca costas, acantilados y puertos, lugares donde el aire salino acaricia las alas de los aventureros. Se la puede ver flotando sobre las olas, acompañando a los pescadores o descansando sobre los muelles en perfecta quietud. Pero cuando la brisa se eleva, no duda en alzar el vuelo, dominando el viento con una destreza que parece coreografiada por el mar. Su capacidad de adaptación es asombrosa. Puede vivir entre la soledad del océano abierto o entre el bullicio de los pueblos costeros, encontrando siempre un espacio donde su canto y su vuelo tengan lugar. Su dieta es tan diversa como el entorno que habita. La gaviota real es una cazadora oportuna, paciente y astuta. Planea a baja altura sobre las aguas, observando cada movimiento con precisión milimétrica. En un instante, se lanza en picada, abriendo las alas justo antes de tocar el agua y emergiendo con un pez entre el pico. Pero su inteligencia le permite ir más allá de la pesca. Se alimenta de crustáceos, moluscos, insectos e incluso restos que encuentra cerca de los puertos. Su instinto la ha convertido en una maestra del aprovechamiento, adaptándose al ritmo del ser humano sin perder su esencia salvaje. En su vuelo y su caza, hay una combinación perfecta de elegancia y supervivencia, una danza entre la estrategia y la libertad. Cuando llega la temporada de anidación, la gaviota real revela un lado más íntimo y tierno de su existencia. Busca islas solitarias, dunas de arena o acantilados inaccesibles para construir su nido. Con paciencia, reúne hierbas secas, algas y pequeñas ramas, formando una estructura sencilla pero firme, símbolo de su dedicación. Allí deposita de 2 a 3 huevos moteados que ambos padres incuban con esmero. Durante esas semanas, la gaviota, que en vuelo parece invencible, se transforma en una guardiana amorosa, dispuesta a enfrentar cualquier amenaza. Su grito, antes símbolo de libertad, se convierte en una advertencia potente, un recordatorio de que incluso en el reino del viento, el amor y la protección son instintos universales. Un dato curioso que pocos conocen sobre la gaviota real es su extraordinaria longevidad. Algunas de ellas pueden vivir más de 30 años,
desafiando el paso del tiempo y regresando a los mismos lugares donde nacieron. Este ciclo de vida largo y constante la convierte en una viajera experimentada, una testigo silenciosa de los cambios en el planeta. A lo largo de las décadas, ha aprendido a convivir con el ser humano, sobreviviendo en puertos industriales, playas turísticas y ciudades costeras, adaptándose a la modernidad sin perder su esencia natural. Su presencia constante es una prueba de que la naturaleza sabe resistir, reinventarse y persistir frente a los desafíos que le imponemos. Sin embargo, el resplandor del mar que la alimenta también oculta una sombra. La contaminación marina, especialmente los plásticos y los derrames de petróleo, amenaza la vida de la gaviota real y de muchas otras aves marinas. Los desechos flotantes, confundidos con alimento, terminan en sus estómagos, dañando su salud y poniendo en peligro a las nuevas generaciones. Los humanos hemos invadido las costas, reduciendo sus áreas de anidación y alterando el equilibrio natural. Pero aún hay esperanza. Con educación ambiental, limpieza de playas y conciencia ecológica, podemos garantizar que el vuelo de la gaviota siga iluminando los cielos de Puerto Rico por siglos más. Protegerla no es solo cuidar a un ave, es defender la voz del mar, el espíritu libre que nos recuerda que la tierra es un hogar compartido. Y cuando el sol comienza a hundirse detrás del horizonte, tiñendo el océano de tonos dorados y rosados, la gaviota real se eleva una vez más. Su silueta recortada contra la última luz del día parece una promesa eterna, un juramento entre el cielo y el mar. Su vuelo majestuoso invita al silencio y a la contemplación, recordándonos que la belleza del mundo no reside en lo artificial, sino en lo natural, en lo que vuela, respira y sigue su curso sin pedir nada a cambio. En ese instante, Puerto Rico se convierte en un santuario de vida, un poema viviente escrito con alas y viento. La gaviota real no solo surca el aire, nos enseña a mirar más allá del horizonte, hacia un mundo donde el respeto por la naturaleza sea la más grande de las libertades. Si estás disfrutando de este viaje por los cielos y paisajes de Puerto Rico, te invitamos a ser parte de esta comunidad que ama y protege la naturaleza. Suscríbete al canal Avelandia, deja tu like si te emociona la belleza de nuestras aves y comparte este documental para que más personas descubran la magia que aún vive en nuestro planeta. Cada suscripción, cada gesto, es una forma de apoyar la conservación y mantener viva la voz de quienes vuelan libres en los cielos del Caribe. En las costas resplandecientes de Puerto Rico, donde el mar se funde con el cielo y las olas susurran antiguas melodías de libertad, una silueta elegante corta el aire con gracia impecable. Es el charrán común, Sterna hirundo, un viajero incansable que domina los vientos y las corrientes con una precisión que parece coreografiada por la naturaleza misma.
Con su cuerpo esbelto y sus alas alargadas, este ave marina encarna la poesía del vuelo. Desde la distancia, parece una pincelada blanca que se desliza sobre el azul infinito, pero de cerca revela una belleza más profunda, tejida en los matices de su plumaje y en la inteligencia de su mirada. En cada batir de alas, el charrán recuerda que el mundo es vasto y que la vida, cuando se vive en armonía con el viento y el agua, puede ser un acto de pura libertad. Sobre las aguas turquesas del Caribe, el charrán común despliega su maestría aérea. Su vuelo es ágil, ligero y preciso. Puede elevarse con el más leve soplo de viento o mantenerse inmóvil en el aire, como suspendido por un hilo invisible, mientras observa las olas con ojos atentos. De pronto, se lanza en picada hacia el mar, rompiendo la superficie con un destello plateado para atrapar un pez. Este instante, fugaz y perfecto, es una danza entre el instinto y la técnica. Ningún movimiento es en vano. Su vida depende de la sincronía con la naturaleza, y el mar, generoso y despiadado a la vez, le ofrece sustento y desafío. Verlo cazar es presenciar una coreografía ancestral, una fusión de elegancia, poder y precisión que solo las aves marinas logran con tal maestría. Su plumaje, una mezcla de blanco puro, gris suave y negro brillante, refleja el equilibrio de los elementos que lo rodean. El charrán común lleva una gorra negra sobre su cabeza que contrasta con su pecho níveo, mientras su pico, delgado y puntiagudo, tiñe de rojo el horizonte al amanecer. Sus patas, también rojas, completan el cuadro con un toque de fuego, como si el ave llevara en sí la esencia del sol y el mar. Cada detalle parece esculpido por el viento y la sal, cada pluma diseñada para cortar el aire con el menor esfuerzo. Su forma aerodinámica y su plumaje impermeable son testamento de millones de años de adaptación, un recordatorio de que la belleza en la naturaleza no es un capricho, sino una consecuencia inevitable de la perfección evolutiva. El charrán común es un viajero sin fronteras. Recorre miles de kilómetros cada año, siguiendo el curso de las estaciones desde las regiones templadas hasta los trópicos. Puerto Rico se convierte así en uno de sus refugios más queridos, un punto de descanso en su vasto recorrido migratorio. Aquí, encuentra alimento, abrigo y un respiro de las tempestades del norte. Su regreso cada año marca el pulso invisible de la naturaleza, un ciclo que los humanos apenas alcanzamos a comprender en su totalidad. Este viaje monumental, que abarca continentes y océanos, es una hazaña de resistencia y memoria. En cada ruta, el charrán sigue las huellas del sol, navegando guiado por una brújula interna tan precisa como misteriosa, heredada de generaciones pasadas. Cuando llega el momento de anidar,
el charrán común elige las playas arenosas y los islotes tranquilos. Allí, sobre la arena tibia, excava un pequeño hueco que servirá de cuna para su descendencia. No necesita mucho más. La simplicidad de su nido refleja la confianza en la fuerza de la vida misma. La hembra deposita de 1 a 3 huevos moteados que se confunden con los tonos del entorno, una estrategia natural para eludir a los depredadores. Ambos padres comparten la tarea de incubar y proteger a sus polluelos, trabajando con una dedicación conmovedora. La ternura de su cuidado desmiente la rudeza del mar que los rodea. En el corazón del viento y la sal, late una devoción que trasciende las especies. Un dato poco conocido sobre el charrán común es su increíble sentido de fidelidad. Regresa año tras año al mismo lugar de anidación, incluso al mismo nido. Esa constancia revela un vínculo profundo con la tierra y el mar, como si la memoria del paisaje quedara grabada en sus alas. Además, esta especie mantiene relaciones de pareja duraderas, volviendo a reunirse con el mismo compañero después de largas migraciones. Son aves de compromiso, no solo con su especie, sino con el entorno que las vio nacer. Esta fidelidad es una lección silenciosa para nosotros, los humanos, que con frecuencia olvidamos la importancia de cuidar los lugares que llamamos hogar. Pero el futuro del charrán común enfrenta amenazas. La contaminación marina, la pesca indiscriminada y la pérdida de playas naturales reducen cada año sus posibilidades de supervivencia. Los plásticos flotando en el agua se confunden con peces, y muchos charranes mueren por ingerirlos. Las luces artificiales de las ciudades costeras desorientan a los jóvenes durante sus primeros vuelos nocturnos, alejándolos de las rutas seguras. Estas realidades nos confrontan con nuestra responsabilidad. El equilibrio del planeta depende de nuestra capacidad de coexistir con quienes lo habitan. Cuidar del mar no solo significa proteger a una especie, sino preservar el latido azul que sostiene toda la vida en la Tierra. En las tardes tranquilas, cuando el sol se oculta sobre el horizonte y el aire se llena de reflejos dorados, el charrán común aún planea sobre las aguas, como si no quisiera despedirse del día. Su silueta, recortada contra el cielo, es una metáfora del espíritu libre e indomable del Caribe. Observarlo es un acto de contemplación, una invitación a recordar que la verdadera belleza está en la armonía entre el movimiento y el silencio, entre el vuelo y el reposo. En cada aleteo del charrán, Puerto Rico se refleja como un santuario vivo, un refugio para los que migran, un recordatorio de que proteger la naturaleza es proteger la poesía del mundo. En los humedales dorados por el sol poniente, donde el agua se convierte en espejo y las nubes danzan con sus reflejos,
surge la figura elegante del ibis blanco, Eudocimus albus, una de las aves más cautivadoras que adornan los paisajes de Puerto Rico. Su silueta, alargada y grácil, se recorta contra el horizonte como una pincelada viva que encarna la pureza y la serenidad de los ecosistemas costeros. Con su plumaje blanco inmaculado y su largo pico curvado, este ave parece flotar entre el agua y el aire, moviéndose con una gracia que evoca tanto la calma del amanecer como la majestuosidad del atardecer tropical. Observar un ibis blanco caminando entre los manglares o surcando las marismas es presenciar la fusión perfecta entre delicadeza y adaptabilidad, entre lo terrenal y lo etéreo. En las zonas pantanosas, donde los juncos crecen en espesos racimos y los peces se deslizan en silencio bajo el reflejo del cielo, el ibis blanco encuentra su hogar y su sustento. Con movimientos lentos, casi ceremoniales, hunde su pico largo y curvado en el fango húmedo, buscando pequeños crustáceos, insectos acuáticos y caracoles. Su técnica de alimentación es una danza de precisión y paciencia, en la que el ave tantea con su pico como si leyera el agua con el tacto. Cada movimiento es medido. Cada zancada parece parte de un ritual milenario que le permite sobrevivir en un entorno cambiante. Allí, entre el sonido lejano de las cigarras y el chapoteo del agua, el ibis blanco se convierte en símbolo de equilibrio natural, recordándonos que la vida prospera donde la armonía persiste. En los cielos de Puerto Rico, su vuelo es un poema en movimiento. Cuando alza sus alas, extendidas y radiantes, el ibis blanco parece dibujar con el viento líneas de pureza y libertad. Viaja en bandadas, formando grupos que atraviesan los cielos en busca de alimento o refugio, siempre guiados por una sabiduría ancestral que los conecta con los ciclos del agua y la tierra. Su vuelo, silencioso y coordinado, es una manifestación de la unión entre individuo y comunidad, entre instinto y propósito. Desde las lagunas costeras hasta los campos inundados del interior, el ibis lleva consigo el espíritu de las lluvias tropicales y la voz del Caribe. En el ecosistema puertorriqueño, el ibis blanco cumple un papel esencial. Su dieta, compuesta de pequeños organismos acuáticos, contribuye a mantener el equilibrio ecológico en los humedales y estuarios. Al controlar las poblaciones de insectos y moluscos, ayuda a conservar la salud del agua y la biodiversidad de estos espacios. Pero más allá de su función ecológica, su sola presencia embellece el paisaje natural, dotándolo de una energía tranquila y luminosa. Es el guardián blanco de los manglares, el espíritu de las marismas, una presencia constante que conecta los cielos y las aguas en un ciclo eterno de vida. Durante la temporada de reproducción, el ibis blanco muestra una faceta de ternura y cuidado que pocas veces se observa en las aves.
En lo alto de los árboles o entre los manglares densos, construye su nido con ramas y hojas secas, formando una pequeña cuna suspendida sobre el agua. Allí, la pareja se turna para incubar los huevos y proteger a sus crías, demostrando una fidelidad conmovedora. Los polluelos, cubiertos de un suave plumón gris, crecen bajo la atenta mirada de sus padres, aprendiendo desde los primeros días el arte del equilibrio y la supervivencia en un entorno húmedo y cambiante. Este ciclo de vida y renovación, repetido generación tras generación, fortalece el vínculo de la especie con su hábitat. El ibis blanco es también un símbolo cultural en muchas regiones del Caribe y América Latina, asociado a la pureza, la renovación y la sabiduría. En Puerto Rico, su figura se entrelaza con las creencias y los relatos locales, donde se le considera un mensajero de los ríos y protector de los manglares. Su color, que refleja la luz del sol con un resplandor casi místico, ha inspirado leyendas sobre espíritus del agua y guardianes alados que velan por la naturaleza. En cada amanecer, cuando bandadas enteras se alzan en vuelo sobre las lagunas, parece como si el propio paisaje despertara bajo un manto de blancura celestial. Sin embargo, el ibis blanco enfrenta amenazas que ponen en riesgo su serenidad ancestral. La degradación de los humedales, la contaminación de los ríos y la expansión urbana han reducido los espacios donde solía prosperar. Muchos de los lugares que antes eran santuarios de calma y abundancia se han transformado en terrenos áridos o en zonas invadidas por el ruido humano. Aún así, esta ave resiliente sigue adaptándose, buscando nuevos refugios y demostrando que la naturaleza, cuando se le da la oportunidad, tiene una extraordinaria capacidad de recuperación. Su vuelo sobre los cielos de Puerto Rico nos recuerda que la conservación no es una opción, sino una responsabilidad compartida. Contemplar al ibis blanco en su entorno natural es reconectar con la esencia misma de la vida. En su mirada serena, en su andar pausado, en el reflejo de su figura sobre el agua calma, hay una lección profunda sobre la armonía, la paciencia y la belleza de lo simple. Puerto Rico, con su luz tropical y sus ecosistemas vibrantes, le ofrece un refugio donde aún puede desplegar su esplendor. Proteger al ibis blanco es proteger también la pureza del agua, la fertilidad de la tierra y el alma del Caribe mismo. Porque cada vez que una bandada cruza el horizonte al atardecer, el cielo entero parece volverse más puro, más vivo, más humano. En los pantanos tibios de Puerto Rico, donde el agua duerme bajo un manto de nenúfares y las cañas se mecen al ritmo del viento, emerge una criatura que parece nacida del arco iris. Entre reflejos dorados del sol caribeño,
Se desliza la gallineta morada, un ave que desafía lo cotidiano con su fulgor metálico. Su plumaje, una mezcla imposible de violetas, azules eléctricos y verdes tornasolados, brilla con una intensidad que parece inventada por la fantasía. Es un espectro de color moviéndose entre sombras acuáticas, un pincel viviente que pinta la calma de los humedales con destellos de luz. Cuando la mañana apenas despierta y la neblina se levanta como un suspiro sobre las lagunas, la gallineta morada camina con una elegancia que roza lo teatral. Sus patas largas, de un amarillo verdoso, se posan sobre las hojas flotantes con una delicadeza que asombra. Parece no tocar el agua, como si conociera un secreto ancestral para caminar sobre ella. Su cuerpo es compacto, pero ágil. Su pico, de un rojo intenso coronado con un escudo frontal azul celeste, es como una joya incrustada en una máscara viva. Cada movimiento suyo tiene un ritmo propio, como si siguiera una melodía que solo los pantanos conocen. En los humedales de Caño Tiburones, las charcas de Cabo Rojo o las lagunas interiores de Piñones, esta ave encuentra su paraíso. Allí, entre juncos y lirios de agua, construye su mundo. Su hábitat es un reino silencioso donde las libélulas danzan y las ranas cantan su sinfonía nocturna. La gallineta morada prefiere los espacios donde el agua dulce se mezcla con la vegetación flotante, donde puede ocultarse y emerger sin esfuerzo. No le teme al calor ni a la humedad. Ha aprendido a moverse con calma en un escenario donde cada centímetro es una batalla entre la vida y la quietud. Su dieta es variada y refleja su adaptabilidad. Se alimenta de semillas acuáticas, insectos, pequeños peces y hasta caracoles, que captura con un pico firme y preciso. Pero lo más sorprendente es su método de caza. Con una inteligencia notable, utiliza sus fuertes patas para sostener el alimento, un comportamiento que pocos esperarían de un ave de pantano. Mientras otras especies dependen del azar o la velocidad, la gallineta morada demuestra estrategia, control y paciencia. Observa, calcula y actúa. Es la encarnación de la calma que precede a la acción, de la elegancia que esconde poder. Cuando llega la época de reproducción, el aire se llena de llamadas guturales que resuenan entre los juncos como un eco de vida. La pareja construye su nido sobre la vegetación flotante, entrelazando hojas y tallos con una precisión de arquitecto natural. Allí, en la fragilidad de una plataforma que se balancea sobre el agua, deposita sus huevos moteados, custodiados con esmero. Ambos padres comparten el deber de proteger y alimentar a los polluelos,
enseñándoles desde temprano el arte de caminar sobre las hojas, el equilibrio entre el agua y el aire. Verlos juntos, en perfecta sincronía, es presenciar una danza de ternura y supervivencia. Un dato que pocos conocen sobre la gallineta morada es su sorprendente capacidad para volar largas distancias. A pesar de su apariencia serena y sus hábitos acuáticos, es una migrante incansable. Algunas poblaciones llegan desde América del Norte para pasar el invierno en Puerto Rico, cruzando mares y tormentas con un propósito que desafía toda lógica. Su cuerpo está diseñado para la resistencia. Sus alas, aunque cortas, baten con fuerza y decisión. Cuando el amanecer tiñe el cielo de rojo, estas pequeñas viajeras se elevan en bandadas, un recordatorio silencioso de que la belleza también puede ser tenaz y valiente. En un mundo donde los humedales retroceden ante el avance humano, la gallineta morada se convierte en símbolo de resiliencia. Cada hoja de lirio que pisa, cada reflejo que proyecta sobre el agua, es una súplica para conservar lo que aún queda. Sin pantanos, sin lagunas limpias, su resplandor desaparecería, y con él, una parte del alma de Puerto Rico. Observarla es entender que los colores de su plumaje son más que una muestra de belleza, son un mensaje. La naturaleza, en su infinita sabiduría, nos habla con matices, y la gallineta, con su brillo casi místico, nos recuerda que aún hay esperanza si aprendemos a mirar con respeto. Al caer la tarde, cuando el sol se hunde en el horizonte y el agua se torna espejo de fuego, la gallineta morada se pierde entre los reflejos dorados. Su silueta se disuelve en la penumbra, pero su presencia persiste como un eco en el corazón del humedal. En su vuelo bajo, rozando la superficie del agua, parece dejar una estela de luz que se desvanece lentamente. En ese instante, el tiempo se detiene y el alma comprende algo esencial. Proteger la naturaleza es protegernos a nosotros mismos. Porque mientras una gallineta morada siga cruzando los pantanos de Puerto Rico, el espíritu del Caribe seguirá respirando entre alas, agua y cielo. En los campos abiertos donde el sol se derrama sobre la tierra dorada, donde los ganados pastan en calma y el viento peina las praderas, surge una figura blanca que brilla como una chispa de pureza entre el verde y el polvo, la garcilla bueyera. Esta pequeña garza, con su andar pausado y mirada vigilante, es una viajera incansable que ha aprendido a convivir con el ser humano y sus animales domésticos. Originaria de África, cruzó océanos impulsada por la curiosidad de la vida misma, y hoy es parte inseparable del paisaje rural puertorriqueño. Su silueta blanca, recortada contra los horizontes del Caribe, se ha vuelto símbolo de equilibrio entre lo natural y lo cultivado,
entre lo salvaje y lo humano. Cuando la luz del amanecer tiñe el cielo de tonos rosados, la garcilla bueyera emprende su jornada. Camina entre los pastizales húmedos, sigilosa, como si danzara al ritmo del viento que sopla desde los montes. Su plumaje blanco refleja los primeros rayos del día, y su pico, de un tono anaranjado cálido, parece una pequeña antorcha que guía su camino. Durante la época de apareamiento, un delicado velo de tonos crema y dorado cubre su cabeza y pecho, otorgándole un aire de realeza discreta. Sus ojos, de un amarillo intenso, esconden la calma de quien observa el mundo sin prisa, entendiendo que todo en la naturaleza tiene su propio compás. Su dieta es tan sencilla como ingeniosa. Mientras los ganados caminan, levantan con sus pezuñas insectos, ranas y pequeños reptiles, y allí está la garcilla, esperando el momento justo para abalanzarse con una precisión que asombra. No caza por fuerza, sino por oportunidad. Es la compañera de las vacas, los caballos y los búfalos, un símbolo de simbiosis natural. Los animales levantan el festín, y ella limpia los campos de plagas. Esta relación ha sido observada por siglos, un recordatorio silencioso de que la naturaleza no compite, sino que coopera. En los arrozales y las zonas húmedas de Puerto Rico, la garcilla bueyera se mueve en grupos pequeños, aunque a veces, al atardecer, se reúnen en bandadas que parecen nubes flotando sobre los humedales. Allí, el aire se llena de un murmullo blanco, un coro de alas que se despide del día. En el vuelo colectivo, cada individuo sigue una línea invisible, una coreografía ancestral dictada por la sabiduría del instinto. Desde el cielo, las garcillas forman figuras que parecen pinceladas de luz sobre el lienzo del crepúsculo. Su nido, construido con ramas finas y hojas secas, suele encontrarse en lo alto de los árboles o en cañaverales densos. No son nidos ostentosos, pero sí seguros. La madre y el padre comparten la responsabilidad de incubar los huevos y alimentar a los polluelos, turnándose en un acto de cuidado mutuo que inspira ternura. Al cabo de pocas semanas, los pequeños aprenden a extender sus alas y a seguir el vuelo de sus padres, repitiendo el ciclo que ha mantenido viva a esta especie por generaciones. Un dato que pocos conocen es que la garcilla bueyera no siempre fue blanca como la nieve. Durante sus primeras semanas de vida, sus plumas pueden presentar matices grises o beige, casi imperceptibles, que se van desvaneciendo a medida que madura. Además, posee una resistencia admirable a las altas temperaturas. Su cuerpo está diseñado para soportar largas horas bajo el sol tropical sin desfallecer. Su secreto está en su metabolismo eficiente y en la capacidad de regular su temperatura corporal mediante leves movimientos de sus plumas, una danza de adaptación que solo los ojos atentos pueden notar.
Verla posarse sobre el lomo de una vaca o caminar entre el pasto es un recordatorio visual del equilibrio perdido entre el ser humano y su entorno. En un mundo que avanza a toda velocidad, la Garcilla nos invita a observar con detenimiento, a entender que incluso los actos más simples, como atrapar un insecto o cuidar de un polluelo, son parte de una red invisible que sostiene la vida en la tierra. Su serenidad parece decirnos que no hay prisa en la naturaleza, que cada ser cumple su papel con armonía y propósito. En su vuelo al caer la tarde, cuando las sombras se alargan sobre los campos de Puerto Rico, la garcilla bueyera se transforma en poesía viva. Sus alas cortan el aire con una elegancia que hipnotiza, y por un instante, el mundo parece detenerse. Es un mensaje al corazón humano. Conservar es amar, observar es respetar. Porque mientras existan aves como la garcilla bueyera, habrá esperanza en los cielos de la isla, habrá belleza en los campos y un recordatorio constante de que todavía estamos a tiempo de reconciliarnos con la naturaleza que nos dio origen. En los amaneceres cálidos de Puerto Rico, cuando el sol apenas roza los tejados y la brisa acaricia los campos húmedos, una voz alegre se alza sobre el rumor del viento. Es el canto del venteveo, una melodía vibrante que parece saludar la vida misma. Con su pecho amarillo como el sol naciente y su antifaz negro que le da una expresión decidida y vivaz, este pequeño habitante alado se convierte en un símbolo de energía y esperanza. Su presencia es un recordatorio de que la naturaleza no solo respira a través de lo grandioso, sino también de lo cotidiano, de lo que nos rodea en los días comunes. El venteveo, conocido científicamente como Pitangus sulpuratus, es una joya que brilla entre ramas y postes eléctricos, un ave que ha aprendido a convivir con el hombre sin perder su espíritu salvaje. En los campos abiertos, los bordes de los ríos y los jardines de las ciudades, el venteveo despliega su encanto natural. Es un ave adaptable, capaz de prosperar tanto en entornos rurales como urbanos, convirtiendo cualquier árbol o cable en su trono. Su canto, un venteveo que da origen a su nombre, resuena con fuerza en las mañanas, anunciando su territorio con una mezcla de orgullo y alegría. Pocas aves logran ser tan carismáticas. Su presencia parece iluminar el entorno, como si cada nota que emite llevara consigo la esencia de la vida tropical. Este sonido, inconfundible y persistente, se convierte en parte de la identidad sonora del Caribe, un eco natural que acompaña a las comunidades humanas desde hace generaciones. De plumaje colorido y contrastante, el venteveo es un espectáculo para los ojos. Su garganta blanca resalta sobre un pecho amarillo intenso, mientras su espalda marrón y sus alas con tonos rojizos le otorgan una elegancia rústica, propia de los habitantes de las selvas y los llanos. Pero lo que más llama la atención es su cabeza,
Una banda negra cruza sus ojos como una máscara de aventurero, y sobre ella, una franja blanca coronada por una pequeña cresta amarilla que apenas se deja ver bajo la luz directa. Es una paleta de colores tropicales pintada con maestría por la naturaleza, una declaración de belleza en equilibrio con la funcionalidad. El venteveo es un cazador audaz y versátil. Aunque su aspecto pueda parecer el de un simple cantor, en realidad es un depredador inteligente y oportunista. Desde una rama o un poste, observa con paciencia el movimiento del entorno. Su mirada aguda puede detectar un insecto en pleno vuelo o un pequeño pez asomándose en la superficie del agua. Con un salto ágil y un batir de alas decidido, se lanza sobre su presa con precisión admirable. A diferencia de otras aves insectívoras, el venteveo no teme mojarse. Se sumerge en riachuelos y estanques para atrapar su alimento, mostrando un espíritu intrépido y adaptable. También come frutas, pequeños reptiles y hasta restos de comida humana, convirtiéndose en un ejemplo de supervivencia en ecosistemas cambiantes. Su nido es una obra de arte modesta pero eficaz. Lo construye con hierbas secas, ramitas y fibras vegetales, formando una esfera con una entrada lateral cuidadosamente orientada. A menudo lo sitúa en árboles altos, pero también puede hacerlo en estructuras humanas, como postes o techos, demostrando una confianza que pocas aves poseen. Dentro, la hembra deposita sus huevos blancos con pequeñas manchas oscuras, y ambos padres participan en la crianza con ternura y dedicación. Es un lazo familiar fuerte, casi humano, donde la protección de los polluelos se convierte en una danza constante entre el deber y el amor instintivo. Un dato fascinante que pocos conocen sobre el venteveo es su valentía frente a aves mucho más grandes. No duda en enfrentarse a halcones, cuervos o iguanas que se acerquen demasiado a su territorio. Su espíritu combativo y su fuerte sentido de pertenencia lo convierten en un guardián incansable del cielo tropical. Muchos lugareños cuentan que cuando el venteveo aparece cerca de una casa, es señal de buenos augurios, de energía positiva y de equilibrio natural. Quizá por eso, en el corazón del pueblo boricua, esta ave ocupa un lugar especial, como un símbolo de fuerza, optimismo y armonía. Sin embargo, detrás de su canto alegre, el venteveo también enfrenta los desafíos de un mundo en transformación. La deforestación, la contaminación y la pérdida de hábitat amenazan silenciosamente a muchas especies, incluso a las más comunes. Aunque el venteveo ha logrado adaptarse, su éxito no debe hacernos olvidar que el equilibrio de la naturaleza depende de cada uno de sus habitantes. Proteger los árboles, cuidar los ríos y reducir el uso de plásticos son pequeños actos humanos que ayudan a preservar la melodía de aves como esta, que día tras día embellecen el paisaje sonoro de Puerto Rico. En cada amanecer donde su canto se mezcla con el rumor del viento,
El venteveo nos enseña una lección profunda. La vida florece cuando se canta con libertad. Su voz es la del trópico, la del espíritu indomable que no se rinde ante los cambios. Observarlo es entender la belleza del instante, la importancia de coexistir con las criaturas que comparten nuestro entorno. En sus alas late el corazón del Caribe, recordándonos que la naturaleza no necesita hablar para ser comprendida, basta escucharla. Y cuando el venteveo alza el vuelo, llevando el reflejo del sol en su plumaje amarillo, uno no puede evitar sentir que Puerto Rico, con toda su riqueza natural, respira esperanza. En las orillas doradas de Puerto Rico, donde las olas se retiran lentamente dejando tras de sí un espejo de agua y sal, aparece una figura pequeña, inquieta, casi etérea. Es el playero menor, Actitis macularius, un viajero incansable que convierte cada costa en un escenario y cada ola en un compañero de danza. En los primeros rayos del amanecer, cuando la bruma del mar aún cubre el horizonte, se le puede ver desplazándose con pasos ágiles y delicados, recorriendo la arena húmeda como si buscara secretos que el océano esconde. Su presencia es tan discreta como encantadora, pero quien lo observa de cerca descubre en él una obra maestra de la evolución, un equilibrio perfecto entre elegancia, resistencia y curiosidad. El plumaje del playero menor es una sinfonía de matices terrosos y grises, un camuflaje natural que lo protege de los depredadores mientras le permite fundirse con el paisaje costero. Durante la época de cría, su pecho se cubre de manchas oscuras que parecen pequeñas constelaciones, de ahí su nombre científico, macularius, manchado. Estas marcas, únicas en cada individuo, son como la firma de la naturaleza sobre su cuerpo, recordándonos que incluso las criaturas más pequeñas llevan en sí una belleza irrepetible. Su pico fino y recto es una herramienta precisa, creada para explorar la arena y los charcos en busca de diminutos invertebrados, mientras sus patas, de un tono amarillento, lo impulsan con movimientos casi danzantes. Cada paso parece medido, cada mirada, calculada. El playero no camina, coreografía su existencia. El hábitat de este ave es tan cambiante como su espíritu. Puede encontrarse en playas, manglares, estuarios e incluso riberas de ríos interiores, donde el agua dulce se encuentra con la salada. En Puerto Rico, se convierte en un visitante frecuente de las lagunas costeras, donde el aire huele a mangle y el cielo se refleja en los espejos de agua. Pero el playero menor no pertenece a un solo lugar, es un nómada del viento. Cada año, viaja desde las regiones árticas de América del Norte hasta el sur de Sudamérica, realizando una de las migraciones más largas y peligrosas del mundo. Ese pequeño cuerpo, que pesa apenas unos gramos, desafía tormentas,
montañas y océanos, movidos solo por el impulso ancestral de la supervivencia. En su viaje, Puerto Rico es una parada esencial, un refugio donde reponer fuerzas antes de continuar su travesía. Su forma de alimentarse es un espectáculo silencioso que combina instinto y precisión. Avanza bordeando las olas, esperando el momento exacto en que el agua retrocede para picotear con rapidez sobre la arena húmeda. Su dieta se compone de insectos, crustáceos y pequeños moluscos que captura con movimientos tan rápidos que apenas se perciben. A veces, se le ve levantar una pata mientras mantiene la otra en la arena, un gesto característico que parece un saludo al viento. Esta conducta, conocida por los ornitólogos como bobbing, es una de sus señales más distintivas, una forma casi ritual de comunicación que lo diferencia de otras especies playeras. Cada movimiento del playero menor es un recordatorio de que la naturaleza no necesita grandes gestos para ser majestuosa. Basta un pequeño aleteo, una pisada ligera sobre la arena, para demostrar la grandeza del equilibrio natural. En su época de reproducción, el playero menor revela su lado más tierno y sorprendente. A diferencia de muchas aves, es el macho quien se encarga de la incubación y del cuidado de los polluelos, mientras la hembra suele partir en busca de nuevos territorios o parejas. Esta inversión de roles rompe las normas de la biología más tradicional y nos habla de la diversidad y adaptabilidad del mundo animal. Los nidos, camuflados entre piedras o vegetación baja, son simples depresiones en el suelo, pero en ellos se gesta una historia de compromiso y supervivencia. Los pequeños nacen cubiertos de un suave plumón moteado y en apenas unas horas, ya pueden caminar y seguir a su padre hacia el borde del agua, aprendiendo las lecciones del viento y de las mareas desde el primer día. Un dato poco conocido sobre el playero menor es su increíble memoria topográfica. Se ha documentado que muchos individuos regresan año tras año al mismo punto exacto de descanso durante su migración, incluso a la misma playa o laguna. Esa fidelidad demuestra una conexión profunda entre el ave y el paisaje, como si el territorio formara parte de su identidad. Además, su capacidad para detectar variaciones en las mareas, los niveles del agua y la abundancia de presas lo convierte en un indicador biológico vital para los ecosistemas costeros. Observar su comportamiento puede revelar el estado de salud de una playa o estuario, haciendo del playero menor no solo una joya natural, sino también un termómetro de equilibrio ambiental. Sin embargo, su existencia no está exenta de amenazas. El avance de la urbanización, la contaminación de las aguas y la pérdida de hábitats naturales están reduciendo sus zonas de descanso y alimentación. Los residuos plásticos, imperceptibles para nosotros, son trampas mortales para estas pequeñas aves que los confunden con alimento. Las luces artificiales alteran sus rutas migratorias, desorientándolas durante la noche.
Cada playa destruida, cada manglar talado, es una herida abierta en el mapa invisible de su viaje milenario. Pero el playero menor, con su espíritu resistente, nos invita a actuar. Proteger sus costas es proteger también las nuestras. Su vuelo no pertenece solo a la naturaleza, sino al legado compartido de la vida en la tierra. Y cuando el sol desciende sobre el horizonte y el mar se tiñe de tonos dorados, el playero menor continúa su danza sobre la orilla. Su silueta, pequeña pero decidida, recorre el límite entre el agua y la tierra, allí donde todo comienza y termina. Cada paso que da sobre la arena húmeda parece una oración silenciosa al equilibrio del mundo. En ese momento, Puerto Rico se convierte en un santuario de movimiento y quietud, un refugio donde la belleza se mide no por el tamaño, sino por la persistencia. Ver al playero menor moverse con tanta gracia entre las olas es recordar que la naturaleza no necesita grandiosidad para ser sublime. A veces, basta un pequeño viajero con alas de esperanza para recordarnos la fragilidad y la maravilla de nuestro planeta. En los acantilados costeros donde el viento ruge con la fuerza del mar y el cielo parece no tener fin, surge una figura majestuosa que corta el aire con precisión milimétrica, el halcón peregrino. Allí, en lo alto de las rocas bañadas por la sal, donde las olas golpean con furia y el horizonte se funde con el azul infinito, este depredador alado se alza como símbolo de poder, libertad y perfección natural. Su vuelo es una danza de velocidad y elegancia. No hay error en sus movimientos, no hay duda en su propósito. Es el maestro del aire, el cazador de los cielos, una joya viviente que ha aprendido a dominar las corrientes del viento con una maestría que roza lo divino. Cuando el amanecer tiñe el cielo de fuego, el halcón peregrino despierta y alza la vista al horizonte. Su cuerpo, esbelto y aerodinámico, parece tallado por el viento. Cada pluma está colocada con una precisión que la ingeniería humana apenas podría imitar. Su dorso gris azulado contrasta con el pecho blanco salpicado de manchas oscuras, como si la naturaleza hubiera querido escribir en su cuerpo la historia del aire y la velocidad. Sus ojos, de un negro profundo, son pozos de concentración absoluta. Allí no hay distracción, solo cálculo. En ellos habita el reflejo de las montañas, del mar, del mundo que observa desde las alturas con la calma de quien lo domina todo. El halcón peregrino no pertenece a un solo hábitat, pertenece al cielo. En Puerto Rico, puede encontrarse sobre los acantilados de Cabo Rojo, en las montañas de la Cordillera Central o incluso entre los edificios de San Juan, donde ha aprendido a adaptar su caza al entorno urbano. Es un viajero incansable, un símbolo de la migración y la resistencia.
Algunas poblaciones llegan desde regiones frías del norte para pasar el invierno en el calor del Caribe. Cruzan océanos y tormentas con la precisión de un navegante experto, guiados por un instinto tan antiguo como el propio viento. Donde otros ven fronteras, él ve rutas. Donde otros temen la distancia, él encuentra su hogar. Su método de caza es, sin duda, una de las maravillas más impresionantes del mundo animal. Desde alturas vertiginosas, el halcón detecta a su presa, generalmente aves en vuelo, y se lanza en picada a velocidades que superan los 300 kilómetros por hora. En ese instante, el aire silba, el mundo se vuelve un borrón y el tiempo parece detenerse. Su cuerpo se convierte en una flecha viva, y el impacto es certero, letal, casi invisible. No hay crueldad en su ataque, solo perfección. Es la expresión más pura de la naturaleza en equilibrio, el depredador que no destruye por placer, sino que mantiene la armonía del ecosistema con cada vuelo. En su nido, conocido como eyrie, el halcón peregrino revela una faceta más íntima. Lejos del rugido del viento, en la seguridad de un acantilado o una cornisa urbana, la hembra deposita de 2 a 4 huevos moteados que parecen pequeñas piedras preciosas. Durante semanas, los protege con una dedicación silenciosa, mientras el macho surca los cielos en busca de alimento. Cuando los polluelos rompen el cascarón, el mundo se llena de chillidos agudos y esperanza nueva. Los padres los alimentan con precisión y ternura, enseñándoles poco a poco el arte del vuelo, ese ritual sagrado que define su existencia. Ver a un joven halcón lanzarse por primera vez al vacío es presenciar el instante exacto en que el miedo se convierte en libertad. Pocos saben que el halcón peregrino estuvo al borde de la extinción a mediados del siglo XX, víctima de pesticidas como el DDT que debilitaban sus huevos e interrumpían su ciclo de vida. Pero la humanidad, en un raro acto de redención, corrigió su error. Gracias a los esfuerzos de conservación, esta especie resurgió, convirtiéndose en un símbolo de esperanza para el planeta. Hoy, el halcón peregrino no solo sobrevive, sino que prospera. Es la prueba viviente de que cuando el ser humano escucha a la naturaleza en lugar de dominarla, la vida encuentra la forma de sanar. Su regreso a los cielos de Puerto Rico es un triunfo silencioso, una historia que debería inspirar a todos. Observarlo cazar o posarse sobre una roca es presenciar la esencia misma del poder natural. No hay arrogancia en su vuelo, solo propósito. No hay furia, solo precisión. Es el recordatorio de que la fuerza verdadera no está en destruir, sino en conocer y dominar el propio entorno. El halcón peregrino nos enseña la importancia de la adaptabilidad, de la paciencia y de la conexión con el mundo que nos rodea. En él se resume la grandeza del planeta, belleza, inteligencia y equilibrio coexistiendo en un solo ser.
Y cuando el sol se oculta tras el horizonte y el mar se tiñe de naranja y púrpura, el halcón peregrino se eleva una vez más, desapareciendo en la inmensidad del cielo. Su silueta se pierde entre las nubes, pero su espíritu queda suspendido sobre la isla, como una bendición. En su vuelo hay un mensaje para la humanidad. La libertad solo tiene sentido cuando respetamos la vida que nos acompaña. Porque mientras este halcón siga cruzando los cielos de Puerto Rico, habrá esperanza en la tierra, habrá armonía en el aire y el eco eterno de un mundo que aún respira bajo las alas del viento. Cuando el sol comienza a ocultarse tras las montañas doradas de Puerto Rico, y el cielo se tiñe de tonos ámbar y violeta, las aves regresan a sus refugios con la serenidad de quien ha cumplido su propósito en el ciclo de la vida. El aire se llena de un silencio sagrado, interrumpido solo por el murmullo del viento y el último canto del día. Es en ese instante donde comprendemos que cada una de estas criaturas, con sus colores, su vuelo y su espíritu libre, es un reflejo del alma de la naturaleza misma. Puerto Rico no solo es una tierra de paisajes deslumbrantes, es un corazón palpitante de vida, un recordatorio de que la belleza más pura no se encuentra en lo que el ser humano construye, sino en lo que aún respira sin pedir nada a cambio. Pero la belleza, como toda forma de vida, necesita cuidado y respeto. Las aves que habitan esta isla son mensajeras del equilibrio, testigos del paso del tiempo y guardianas de un ecosistema que depende de nosotros tanto como nosotros dependemos de él. Cada aleteo sobre los manglares, cada nido oculto en la espesura, cada canto que rompe el amanecer, nos pide lo mismo, que aprendamos a coexistir. Que recordemos que proteger la naturaleza es protegernos a nosotros mismos. Que el vuelo de un ave no es solo un espectáculo para admirar, sino una promesa de vida que debemos honrar y preservar. Porque mientras haya un ave libre surcando el cielo de Puerto Rico, habrá esperanza en el corazón del mundo. Cada vez que una pluma cae sobre la tierra o un canto se apaga entre los árboles, el mundo pierde una parte de su alma. Cuidar de las aves no es solo proteger una especie, es salvaguardar el equilibrio del planeta, es defender la poesía viva que da sentido a nuestros días. Hoy, más que nunca, el llamado es claro. Seamos guardianes del cielo, sembremos árboles, cuidemos los ríos, reduzcamos el ruido y aprendamos a convivir con la vida que nos rodea. Porque cada gesto de respeto hacia la naturaleza es un vuelo más que continúa, una melodía que no se apaga y una promesa de futuro para las generaciones que heredarán este paraíso llamado Puerto Rico.